La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. Gloria a Dios, aleluya. Tayta Diosninchik saminchasunkichik ñañaykuna, turiykuna, chaynallataq rimakuykuna llapallaykichik Facebook ukunta hawakamuqkunatapas Tayta Diosninchik saminchachun. Gloria al Señor. Chaynallataq rimakaykamuni michiqninchik Esther Castillotapas Diosninchik saminchachun. Gloria a Dios, aleluya. Kay tutapi Diosninchikta yupaychaykusunchik. Gloria al Señor. Aleluya. Chay maypi tarikusqaykipi ñañay turi yupaychaykusun Diosninchikta kay tuta. Aleluya. Chaypi orakuykusunchik, mañakuykusunchik Diosninchikta. Makikita uqariykuy hinaspayki Diosninchikta yupaychayta qallaykuy. Gloria al Señor, aleluya. Taytay Diosllay, qanmanmi asuykamuniku kay tuta. Jesucristo Salvador. Taytallay, munasqaykita vidaykuwan ruway taytay. Ama hina kaspayki, maypipas imaynañapas ñañay turiy tarikunman. Taytallay, qamya saminchaykuy. Qamya taytay bendeciykuy. Papallay, gracias, gracias. Qanman kachun gloria, aleluya. Gracias, papallay. Kunan yupaychaykusun Diosninchikman. Maypi tarikusqaykipi, ñañay turiy. Icha manaña kallpaykipas kanchu. Gloria a Dios. Chaypi qunqurikuy. Hinaspayki Diosninchikta yupaychayta qallaykuy. Aleluya. Almaymi alabasunki Dios Taytallay. Gloria al Señor, aleluya. Yupaychaykusun kay sumaq alabanzawan Dios Taytanchikman. Aleluya. Qunqurispaymi ñuqa hamullani nispanchik Diosninchikta yupaychaykusunchik tukuy sunqunchikmanta, aleluya. Gloria a Dios. Gloria a Jesucristo. Aleluya. Qunqurispam ñuqa hamullani qampa qayllaykiman Taytallay. Qunqurispam ñuqa hamullani qampa qayllaykiman Taytallay. Manam kanchu imaypas quykunaypaq, mana qamwan almay kawsanchu. Manam kanchu imaypas quykunaypaq, mana qamwan almay kawsanchu. Chaskikuway Tayta, chaskikuway Taytay, chaskikuway Taytay, Dios Taytallay. Chaskikuway Tayta, Chaskikuway ni Dios Taytanchikta ñañay turi. Chaskikuway ni. Chaskikuway. Chaskikuway Diosllay. Pisillapim apamullayki. Pisillapim apamullayki, kuy Dios Taytanchikta. Pisillapim apamuyki. Aleluya. Aleluya. Yupaychay Dios Taytanchikta yupaychay. Aleluya, aleluya. Diosninchikmi yanapasunki. Diosninchikmi kallpanchasunki. Diosninchikmi ima munasqaykita qusunki. Aleluya, aleluya. Manam kanchu purikuykillaypas, yupaychaytam quyki Taytallay. Chaskikuway Taytay, chaskikuway Taytay, chaskikuway Taytay, Dios Taytallay. Chaskikuway Chaskikuway. Diosllay chaskikuway. Manam imallaypas kanchu qamman quykunaypaq. Yupaychayniytam apamuyki qamman. Aleluya, aleluya. Yupaychay Dios Taytanchikta. Yupaychaykuy. Hinalla chaypi yupaychay. Yupaychay. Hinaspayki niykuy Diosninchikta. Yaykuni Diospa qayllanman. Cristoypa sutinpi nispayki. Aleluya. Yaykunim Diosniypa qayllanman, Cristoypa sutinpi. Yaykunim pay yupaychanaypaq. Yaykunim hatunchanaypaq. Yaykunim Diosniypa qayllanman, Cristoypa sutinpi. Yaykunim pay yupaychanaypaq. Yaykunim hatunchanaypaq. Taytay yupaychayki, qamtam yupaychayki. Taytay yupaychayki, qamtam yupaychayki. Sutillaykim chuya, chuya, chuya. Sutillaykim chuya, chuya, Dioslla. Taytay yupaychayki, qamtam yupaychayki. Taytay yupaychayki, qamtam yupaychayki. Sutillaykim chuya. Chuyam kanki Dios Taytallay. Chuyam kanki Papallay. Almakunata salvay, Señor. Aleluya. Almaymi alabasunki. Almaymi yupaychasunki. Qanman kachun. Qanman kachun gloria, alabanza. Yupaychaytam. Gracias, papayay. Gracias, Diosllay. Gloria a Dios, aleluya. Chaynallataq turinchik Miguel, Diospa qillqanta apamuwasunchik. Gracias pani. Diosninchik saminchasunkichik wawqiykuna paniykuna. Chaynallataq rimakuykuni michiqninchik Esther Castillo Galinduta. Chaynaqa kay Diospa qillqanta ñawinchaykusunchik. Kay San Mateo qillqapi. Capítulo 4, versículo 7 puntaman. Chaynaqa ñawinchaykusunchik Dios Taytapa sutinpi, Churin Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritupa sutinpi nin. Jesusñataqmi nirqa, qillqasqataqmi kachkan, amam Señorniki Diosnikita tentankichu nispa. Chaymantam diabloqa aparurqa alto alto urquman puntanman hinaspam kay pachapi llapallan nacionkunamanta chaypi tukuy ima kaqkunata qawaykachirqa. Hinaspam nirqa, Sichum qunqurakuykuspa hatunchawanki, hinaptinqa tukuy kaykunatam qusqayki nispa. Jesusñataqmi nirqa, Kaymanta anchuriy Satanás, qillqasqam kachkan, Señorniki Diosllaykitam hatunchanki, payllatataqmi servinkipas nispa. Chaynapim diabloqa saqirurqa, angelkunañataqmi hamuspa Jesusta servirqaku. Gracias Taytay, palabraykimanta. Kay pacha hanaq pacha unanchakuq hatun Dios, atiyniyuq munayniyuq Dios Taytallay, gracias Señor. Aleluya, niki, gracias papallay. Gloria a Dios, aleluya. Kunanja ñañanchik Edelisa sumaq takikunata apamuwasunchik. Dios taytanchik bendeciwasunchik kay tarripi turi ñañay. Gloria al nombre del Señor y chaynallataq saludanchik pastoranchik Esther Castillo. Dios tayta bendecichun hatunpi. Y chaynallataq kay tarripi takiykusunchik Dios taytanchikman kay himno número 18wan. Amén. Gloria al nombre del Señor. Llakisqa sunquyuq chimpamuy, uyari Diospa nisqanta, huchapa ñitisqan hamukuy, yachankim paypa nisqanta. Hamukuy, hamukuy, samaytam qusunki qamman. Hamukuy, hamukuy, kawsaytam tarinki Jesuswan, Jesuswan. Ninapas citasqam kachkanki, huchapi kasqaykirayku. Diosmanta wischusqam kachkanki, supaywan kasqaykirayku. Hamukuy, hamukuy, samaytam qusunki qamman. Hamukuy, hamukuy, kawsaytam tarinki Jesuswan, Jesuswan. Jesuspa chaqchusqan yawarmi, mayllanqa sunqullaykita. Wañuspa pampasqa kasqanmi, pampanqa huchallaykita. Hamukuy, hamukuy, samaytam qusunki qamman. Hamukuy, hamukuy, kawsaytam tarinki Jesuswan, Jesuswan. Iñispa Jesusman chimpamuy, manaña manchakuykuspa. Huchantin sunquyuq asuykuy, cruzninta qawariykuspa. Hamukuy, hamukuy, samaytam qusunki qamman. Hamukuy, hamukuy, kawsaytam tarinki Jesuswan, Jesuswan. Amén. Kaykamaya ñuqawan turi ñañay, Diosninchik bendecisunkichik. Ñuqanchikmi takisunchik hanaq pacha wasinpi. Kusisqam risun llapanchik, kusi kusisqam kanchik. Sumaq sumaqmi kay ñanqa, hanaq pachaman wiñaypaq. Kusisqam risun llapanchik, kusi kusisqam kanchik. Sumaq sumaqmi kay ñanqa, hanaq pachaman wiñaypaq. Hanaq pachaman wiñaypaq. Hanaq pachaman wiñaypaq. Gloria a Dios, aleluya, ñañaykuna, turiykuna, kunanja Dios taytanchikta ña yupancharunchikña, kunan uyarikuykusunchik Diospa qillqanta, aleluya, chaynaqa mañakuykusun Diosninchikta, aleluya, gracias papallay Diosllay, kay pacha hanaq pacha unanchaq Dios, kunan yarimapayaykuayku, Señor, gracias papallay. Amén, ñañaykuna, turiykuna, kunanja michiqninchik Esther Castillo, ñuqanchikwan, gloria al Señor. Amén. Dios taytanchik saminchasunkichik ñañaykuna. Amén. Gracias Vilma Miramendi. Tayta Dios saminchasunki hatunpi llapallan musu sipaskunata. Tayta Dios saminchachun. Aleluya. Kusisqam rikukunchik kunan. Aleluya, jovenkuna dirigichkan kunan Tayta Diospa glorianpaq. Amén. Kay sumaq servicio Tayta Diosninchikpaq. Hinaspapas, aleluya, Tayta Diosninchikmi. Aleluya. Tayta Diosninchikmi ñuqanchikwan kachkan, hinaspam, aleluya, Tayta Diosninchik qam munasqaykita o qam problemaykimanta imayna kanqa tapukuyniyki, Tayta Diosmi rimapayasunki. Joven o mozo, sipas, Tayta Diosmi rimapayasunki. Aleluya. Amén. Así que kusikunim ñan chayaykamuña chayachkanchik Bolivia llaqtata napaykuni, napaykuni Chile, Ecuador, tukuy law llaqta chayasqanchikman. Tayta Dios saminchachun Ayacucho llaqtata, Apurímac llaqtata, Cusco llaqtata, Arequipa, tukuy law kay Perú llaqta. Aleluya, Tayta Dios chaskichun. Aleluya, llapallan almakunata kunan. Sasachakuypi rikukuchkanchik, unquqkuna achkallaña. Runakunapas wañuchkanku kunan tiempo, pero kaypim kachkan Diosninchik mañakunanchikpaq. Amén. Mañakusunchik, aleluya, Tayta Diosmi uyariwasunchik. Pero kaypim saludaykuwanchik, aleluya, Sicuani, zona 93, napaykunchik Sicuani, zona 93, Tayta Dios saminchasunkichik qamkunata. Amén. Franelia Avendaño, Tayta Dios saminchasunki, jovenkunapas kachkan kaypi, Sonia López, Raquel Maucalli, Tayta Dios saminchasunkichik, Celia Yachi, Gloria Zúñiga, Jacqueline Hermosilla, María Espino, Charo, Charo Laura, amén, paypas munan mamanpaq, mañakunanchikpaq, Walter Escobar, Nimia Inquiltupas, Sicto Hassani, Luis Morales, Fernando Medina, amén. Tayta Dios saminchachun, aleluya, kay ñañanchikkuna, turinchikkuna, ñuqanchikwan hatiwachkanchik, siempre uyarikuchkanku Tayta Diospa palabranta, imayna mana uyarikusunchu ñañaykuna, turaykuna, kay tiempokunapi, kay sasachakuy tiempokunapi importante, llumpay allin ñuqanchik Tayta Diosman asuykunanchik, amén. Pero aleluya, rikuqawaykusunchikyá, ñam suma suma jovenkuna, kay joven warmisipaskuna, sumaqllataña Tayta Diosman alabaron, al Tayta Diosta, aleluya, yupaycharon. Entonces kunanmi, aleluya, liykusunchik, ñawinchaykusunchik Diosninchikpa qillqanta. Amén. Sumaqmi kachkan kay tema, Qaqa hina sayay. Tayta Diosmi munan jovenkunata qaqa hina sayananta, allinta kawsananta, hatun testimonio kananta. Chaytam kunan, aleluya, qawaykusunchik huk ejemplo, aleluya, huk personaje José sutiyuqmanta. Kichaykuychik ñañaykuna Génesis 37, amén. Génesis 37 llapallaykichik, Génesis 37, patachi, amén, 23, verso 23, amén, hasta 29 kama, aleluya, verso 28. Leeykusunchik, chaypim Tayta Dios rimapayawasun llapanchikta, necesitanchik ñuqanchik Tayta Diospi hapipakuy. Necesitanchik ñuqanchik Tayta Diospi iñikuy, payllapi confiakuy. Chayta munan Tayta Dios. Manañam hawachwanchu maymanpas, kaymanpas. Tayta Diospim iñikunanchik, paypim hapipakunanchik. Paymi yanapasunki musu sipas, ñañallay, turallay, aleluya, may kasqaykipi. Maypi ya uyarikuchkanki kay sumaq qillqata, quizás Chile lawpi, saminchasunki, Bolivia lawpi, amén, wak Estados Unidos, tukuy lawmanmi, aleluya, kay chayachkan kay qillqa hinaspapas napaykuni wak Suiza lawpi, aleluya, kachkan hermanonchik Paul sutiyuq, amén, Tayta Dios saminchachun, paytapas uyarikuchkan pay, aleluya, kay allin willakuy mensajeta, amén. Kichaykusunchikyá, o ñañawinchaykusunchikña, Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Aynatam nin Diosninchikpa qillqan. Wayqinkunamanta librayta munaspanmi taytanman, perdón, 23, amén. José wayqinkunaman chayaruptinmi paykuna yatanarurqaku chay huysuniq sumaq pachanta. Hinaspam hapiruspa pozoman kachaykurqaku. Pozoqa mana imayuq chakin kasqa. Chaymantam tiyaykurqaku mikuspanku. Qawarispankum rikururqaku negociante Ismael runakunata, Galaad lawmanta hamuchkaqta. Paykunam camellokunapi apachkarqaku miski asnaqkunata, balsamokunata hinaspa mirra cargakunata Egipto nacionman. Chaymi wayqinkunata Judá nirqa: Imatataq hurqusunchik wayqinchikta wañurachispanchik? Chaynaqa aswanyari, amén, wañusqanmanta, amén, pakaspanchikpas imatam tarisun, nispa nirqa. Ismael runakunayá rantirusunchik Ismael runakunaman. Amayá paytaqa wañuchisunchu. Wayqinchikmiki, aychanchikmiki. Chaymi wayqinkunapas allinmi. Chay negociante Madián casta runaman pasachkaptinmi Joseyta wayqinkuna hurqurqaku pozomanta, hinaspam Ismael casta runakunaman rantikururqaku cuarto kilo qullqipi. Chaymi Joseyta aparqaku Egipto nacionman. Taytallay Diosllay, qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Taytay, bendice kay sumaq, aleluya, qillqaykita, Taytay. Bendice, Taytallay Diosllay. Qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Wischuy, llapa supay, llapa mana allinta, aleluya. Gracias, Taytallay, gracias. Aleluya, salvay almakunata, salvay jovenkunata, salvay Taytallay, kay qillqayki chayachun. Aleluya, sunqunman. Aleluya, kuyayki, yupaychaykim, Taytay. Gracias kachun qamman, churiyki Jesucristopa sutinpi. Aleluya. Amén. Kaypim ñuqanchik qawasunchik ñañallaykuna, turallaykuna, Joseypa vidanta. Joseypa vidanmi karqa tukuy tiempo taksachanmanta, jovenchanmanta prueballa, prueballa, prueballa. Aleluya. Taytansi kuyaq payta. Payta kuyaq kasukuq kasqanrayku, alli wawa kasqanrayku, hinaspa sumaq pachantapas ruwaq paypaq, Joseypaq. Pero paypa karqa wayqinkuna, yaqa achka wayqiyuq paykuna karqaku, pero pay, aleluya, sueñukuq, Amén, ñuqam sueñokurqani kayta waknata nispa willakuq. Sueñokurqani ñuqamanmi hamuchkasqa inti killa. Hamuchkasqataqmi, aleluya, llapa, aleluya, ramillas, chay sumaq plantakunapas hamuchkasqa ñuqaman. Aleluya. Imataq nirqa taytanpas ñuqaykuchu qampaq ñawpaqniykipi qunqurikusaqku? Imataq chay, imataq chay musquyniyki nispa. Chaymi paykuna chiqnirqa. Wayqinkuna chiqnirqa Joseyta. Hinaspam wañuchiyta munarqa. Huk punchaw taytan nirqa, corre, apay kay quqawta, imaynam kachkan wayqiykikuna, ovejapaq ovejata michirqaku paykuna, imaynam kachkan. Pay rikuriykuptin nirqa, wayqinkuna nirqa, waqay hamuchkan wak musquyniyuq, allin musquyninku hamuchkan. Aleluya. Kunan yari sipirusunchik, sipiruspanchikyari pachanta aparusun. Huku huku atuqmi payta mikurun nisunchik taytanchikta nispa. Llapa chachallan chiqnirqa. Manam karqachu, aunque huknin Rubén sutiyuq amacharqa mana sipinanmanta, pero llapallan sipiyta munarqa. Imaraykutaq sipiyta munarqa? Pay musuqmi musuq, aleluya, sueñon karqa sumaq. Amén, allin Tayta Diosmanta. Karqa hatun propósito Tayta Dios paypaq. Tayta Dios jovenkunata akllanmi ñañaykuna turaykuna, musuqkunata, sipaskunata akllanmi huk punchaw vidan usananpaq. Imata munan Tayta Diosninchik? Vidayki huk punchaw runamasiykiman, aylluykiman allin kananta munan. Allin kaspanmi, aleluya, kanki qam bendición, kanki qam allin rimaq, allin consejaq, allin mañakuq, hinaspam kanki bendición. Chayta munarqa, porque kay historiam nin, gloria al Señor, aunque pay ñakarirqa huk punchaw karqa hatun bendición llapallanpaq. Kay turin wayqinkuna sipiq munaqkunapaqmi karqa hatun bendición. Yarqaysi hamusqa llaqtanman pay mikuchirqa. Pero kaypi qawaykusunchik, imaynam paykuna chaypi tiya tiya qallaykusqaku mikuyta. Mikuy apaq, pim aparqa mikuyta? José. José aparqa mikuyta. Wayqin kuyaqnin, manam paypa karqachu chiqnikuy, manam paypa karqachu envidia chaykuna mana. Payqa aparqa mikuyta, hinaspam asukuspa rirqa wayqinkunaman. Pero paykuna mikuyta qallaykuspa, aleluya, chaypi paykuna nirqaku, aleluya. Pero primero imatam hapiruspan paykuna kayqa hamuchkan kay nispa pozo ukuman wischuykurqaku. Pero chaypi paykuna rikurqa Galaad sutiyuq ismaelita llaqta, Galaad llaqtamanta ismaelitakuna hamusqanta. Imaynam paykuna hamuchkarqa, aleluya, chaymi, amén, aromakunawan, bálsamo, mirra, amén, Egipto lawman, Egipto lawman chayananpaq, huk huk llaqtaman, karu llaqtaman apananpaq. Joseyta chaypi rantirqaku. José chaypi pay nirqa ama chayta ruwawaychikchu. Pay pay chay puso ukuman wischu wischunan kachkaptin pay mañakurqa ama wischuway, ama ama chayta ruwaychu. Sipiytaraq munarqaku, pero pay nirqa ama chayta ruwaychikchu. Ama chayta ruwawaychikchu. Mejor wischusun kay pozoman paykuna wischurqaku chayman. Chay ukupi waqarqa, uku uku kasqa chay pozo. Mana lluqsimuyta atirqachu. Waqarqa, qaparirqa lluqsichiwaychik. Chaypi paykuna allinlla mikukuchkarqaku, kusisqa asikuspanku, mana kuyakuyniyuq, mana llakipayakuyniyuq. Chaynam wakin runakuna, mana kanchu llakipayakuynin. Paykunapa kan sunqunpi llumpay envidia, kan chiqnikuy, chay chiqnikuyninmi mastaraq paykunata dominan, hinaspam paykuna mana kanchu kuyakuynin. Paykunapa manaña karqachu. Rubén nirqa ama chaynasunchu, pero wakinqa mana sipisun, kayqa imatamun, kayqa papanchik kuyan, ñuqanchikta mana kuyawanchikchu, waqaya pachampa sumaqllaña, chaymi llatanarurqa, wischurqaku pachantapas, hurqurqaku pachantapas. Aleluya, hinaptinmi gloria al Señor rikurqaku kay ismaelita, aleluya, caravana nisqanta, imaynam pasachkarqa chay ñanta, Hinaspam chaypi venderqaku Joseta. Manam pay riyta munarqachu. Ima papay mama despedikunichu. Hermanon karqa Benjamín sutiyuq, wawa hermanuchaypas, porque pay karqa huérfano. Taytallan karqa Jacob sutiyuq, pero paykuna mana llakipayaspa, mana llakipayaspam paykuna rantikurqaku chay negociante runakunaman. Pero José, ñañaykuna, turaykuna, aleluya, manam payqa, aleluya, allin formasqa kara taytanmanta, amam payqa chinkarqachu, nitaqmi pay piñakurqachu, maqarqachu, defendekurqachu. Payqa hawkalla, aleluya, wayqinkuna nisqanta ruwarqa. Aleluya. Chaymi, gloria al Señor, kay, kay hebreo runakuna, gloria al nombre del Señor, aleluya. Joseyta, gloria al Señor, chiqnispanku, pimanmi quykurqa? Potifar sutiyuq runaman. Primero karqa ismaelitakunaman, paykuna entregaykurqa huk runa, apu runa Potifar sutiyuqman. Chay allin, allin llamkaq, allin responsable, aleluya, pero Tayta Diospi iñikuq. Chaypi karqa prueban, amén, chaypi willakamun imaynam huk warmi, aleluya, pipa warmi? Chay jefenpa warmin, Potifarpa warmin, nirqa payta, puñuy ñuqawan nispa. Puñuy ñuqawan, manam qusay kaypichu, puñuy ñuqawan. Pero payqa nirqa, mana ñuqa puñuymanchu. Ñuqa qamqa kanki casada warmi. Qamqa kanki jefeypa esposan, imaynataq chayta ruwayman? Huchapakuymanchá, Tayta Dios niyman. Payqa imaynam karqa Tayta Dios respetaq, Tayta Dios manchakuq, firme. Manam payqa iskayrayarqachu, manam payqa dudarqachu. Aunque kay warmi urmachiyta munarqa. Imanasqam chayna kan warmikuna urmachiyta munan jovenkunata? Qarikunapas urmachiyta munan warmikunata. Urmachiyta munanku, engañaspa, asipayaspa. Chaykunata jovenkunaqa también resistinanku, firme kananku, ama qawanankuchu chayna qarita, chayna warmita. Chayna qarita qawaspaqa imam pasarun? Engañarachikun, hinaspa mundoman aysarun, wichirun, huchaman, manaña atinchu Tayta Diospa makinman chayayta. Imarayku mana atinchu? Saqrapa makinman chayaruspa. Sasa sasaña chay jovenpa, sasa sasaña chay chay sipaspaq. Amén. Entonces, Josemi yachachiwanchik imaynam pay karqa firme, allin takyaq, Tayta Dios honraq, hinaspapas chaypi manam karqachu taytan, manam karqachu, aleluya, pi ayllunpas, pastorninpas, pipas manam karqachu qawaqnin, sapallan karqa. Chaymi ñuqanchikpas, qamkunapas, musu jovenkuna sapallaykichikpi allin kawsanaykichik. Tayta Diospa qayllanpim kawsanchik llapallanchik. Musu jovenkuna, Tayta Diosmi qawasunki piwan parlasqaykita. Tayta Diosmi qawasunki pi amistadniyki kasqanta, piwan asipayachkanki, pita asipayachkanki, pitam urmachiyta munachkanki. Wakin jovenkunam aycha aychallanpi purin, hinaspa huk ratulla huk warmiwan huchapakuyta munan utaq huk qhariwan. Pero kay caminopiqa, Tayta Diospa ñanninpiqa mañakunam Tayta Diosta. Tayta Dios compañerayki qusunaykipaq. Tayta Dios compañeroyki qusunaykipaq. Chaynam kay ñanqa, manam, aleluya, asipayasuptiyki o qullqita qawachisuptiyki o ima ima imatapas qawachisuptiyki o allin buena moza, buen mozo kasqanrayku manam qam urmawaqchu. Qamqa, aleluya, mañakunayki Tayta Diosta. Imaynam kay José, aleluya, firme karqa. Mana munarqachu. Chay warmi munarqa, munarqa Satanaspa atiyninwan, hinaspam hasta camisantapas, aleluya, llatanarusqa. Hinaspanmi mana wischusqa, hinaspa pasakusqa José, chay pay qaparirqa, hinaspa nirqa, kay Joseymi violawayta munarqa, violawayta munarqa. Vengativa warmi, Satanaspa wawan warmi, chaynata niptin guardiakunamus hapirurqa, hinaspa carcelman aparqa Potifar chayaramuptin. Chaypi vidan karqa llaki llakipa. Imatam pasarqa chaypi? Calumnia. Manam pay chaynata munarqachu, paymi aswan qayarqa, paymi aswan, aleluya, maskarqa Joseyta. Pero imatam nirqa kay warmi? Violawayta munarqa, abusawayta munarqa. Ami chayna warmikunapas, jovenkunata mana kasuptin chiqnipakuyta qallaykun, jovenkunata mana kasuptin llutanta rimayta qallaykun, o warmi mana kasunchu rimachkanku llutanta, mana allinta rimachkanku, kayqa kaynam, kay warmiqa kaynam, kaynam, ama qawankichu kay warmita. Ami ñuqa uyachkani huk vez joven enamorokusqa, enamorokusqa joven, huk jovenchamanta. Amén. Iskay, iskay qhawasqaku payta, iskay qhari qhawasqaku. Huknin yacharusqa qhawasqanta, urasqanta, mañakusqanta, hinaspas nirusqa, ama qhawaychu chay joventa, chayqa kaynam, kaynam, kaytam asipayan, kay chayqa coquetam, chayqa carnalmi, ama chaynachu, ari chaynam. Hinaspa imaraykum chayta nirqa, mana payta kasuptin. Amén. Pero ñuqa qamkunaqa hawkallam kanaykichik. Pipas chiqnikusunki, mana quizás mana munankichu chay jovenwan o chay jovencitawan mana qam munankichu. Aleluya, hawkallam kanayki. Imatapas rimachun, imatapas ruwachun, hawkallam Tayta Diospi qam suyanayki. Uy, kay tiempokunapim sasachakuy tiempokuna jovenkuna suyanan Tayta Diospi. Tayta Diosmi qunqa compañeranta, compañeronta. Firmen kanan, allintan takyana Cristopi. Kay tiempopim Satanás, aleluya, demoniokuna, mana allinkuna, jovenkunata urmachinanpaq, churan huk warmita, huk warmita, huk qharita, churan tentacionkunata, churan, aleluya, imaynaña pruebakunata urmananpaq. Saqraqa mana munanchu qam fiel kawsanaykita. Saqraqa mana munanchu qam, aleluya, Tayta Diosta kuyaspa Cristo kutimunankama qam kawsanaykita. Mana munanchu. Chaymi qam mañakunayki, hinaspayki oranayki, mañakunayki, ayunanayki, allin takyanaykipaq. Seguramente José yacharqa ayunakuyta, orakuyta, sapanpi, aleluya, o mañakuyta, iñikurqa, principalmente kasukuq runam payqa karqa. Aleluya. Chaysi, amén, carcelman chaykunata yacharuspa, chay mana allin chay chismikunata o cuentokuna chay warmi nisqanta, aleluya, Potifar yacharu, amén, chay Potifar yacharuspansi, aleluya, maymanmi apasqa carcelman. Amén. Aleluya. Chaypi kasqa presokuna, reypa presonkuna kasqa, chaypi pay karqa carcelpi, yanqa, yanqa karqa carcelpi, pruebapi kachkarqa, pero hawka pasarqa carcelman. Pero pay karqa comedido, pichayta qallariq, yanapayta qallariq, presokunatapas yanapayta, rimapayayta qallaykuq, llapallan kuyapayaq Joseyta. Kay Joseyqa alli runam, imanasqataq kaypi kachkan? Aleluya, carcelpi guardiakunapas, amén, nirqa jefe churaykusqa, qammi cuidanki kayta, qammi willawankiku, chayna allin kawsarqa. Qam, qam kawsanki allin, Tayta Diosmi respaldasunki. Allin kawsaqkunatam Tayta Dios respaldan. Pruebaqa manam faltanqachu, sasachakuyqa manam faltasunkichu, sasachakuyqa hamunqapunim, hamunqam sasachakuy. Fuerte llaki chayamusunki, pruebakunam chayamusunki. Quizás qam ninki, pasarhamurunñam prueba, hamunqaraqchu, arí hamunqa, pero Tayta Dios qanwan kanqa, vencenki chay pruebata. Allinmi, allinmi qam ñawpaqman rinki. Tayta Diospa qillqanmi nin, imapas ñuqanchikta pasawasun, allinninchikpaqmi. Tayta Diosmi ñuqanchikwan kachkan, hinaspam pay ñawpaqman apawasun, ñawpaqman apasunki, imaynaña sasachakuy kaptinpas. Confiakusun Tayta Diospi, confiakuy Tayta Diospi. Takyay allinta, takyay, imayna pruebapim qam rikukunki. Llakisqachu kachkanki? Aleluya. Imam qam sunquykipi, imam kachkan umaykipi, chuyayanaykim. Chuyanayki sunquykipi, chuyayanayki umaykipi. Manam kanmanchu mal testimonio, ñañallay turallay. Mal testimonio o mal pensamiento o millay sunqu manam kanmanchu Tayta Diospa wawankunapi, mozo sipaskunapi manam kanmanchu. Sichu kanankama mana Tayta Dios qusunkichu compañeraykita, qusunki. Imanasqa mana qusunkichu? Aleluya. Payqa suyachkan qam, qam vidayki alli qhari kanaykita, vidaykipi. Alli, alli warmi kanaykita, sunquykipi. Alli yanukuyta yachaspa, a mí espiritualmente ya allinña, Tayta Diospi iñikuqña, amén, fielña, manaña manchakunchu pruebakunata, sasachakuykunata, manaña manchakunchu. Wakinkuna llumpayta manchakun sasachakuykunata, manchakunku llumpayta, mana munankuchu sasachakuy hamunanta. Ama chayna kaychu. Sasachakuy hamunqa, pero manam tukuy tiempochu quedanqa chay sasachakuy. Chay sasachakuy pasarunqa, hamunqa hatun bendición. Hatun bendición. Imam pasarqa Joseta? José chaypi kachkarqa. Aleluya. Chaymantam karqa huk problema. Amén. Huk problema kasqa. Aleluya. Potifarpa, reypa wasinpi. Pay munarqa huk allin yachayniyuqta. Musuqnin karqa, sueñosnin karqa. Llumpay, amén, perturbarqa payta. Perturbaspa manaña puñuytapas atirqachu. Pitaq kayta uyawanqa, pitaq kayta niwanqa. Aleluya, hamuchunku kay adivinaq runakuna, apamuychik adivinokunata. Willawachun kayta, mana willawaptinqa wañuchisqam kanqa. Paykuna karqa amenazasqa. Amenazasqa karqa llapallan chay sabio niqkuna, pero adivinokuna karqa. Pero manam pipas atirqachu. Chaymanta nirqa huk carcelpi kaq ña lluqsirqaña, testimoniota willaykurqa. Aleluya, qam hawaman rispayki qam ninki, ñuqa kay qam rimanki ñuqamanta nispa nirqa José. Chaypi nirqa huk kachkan hebreo runa, yachayniyuq runa. José manachu payta tapuruwaq, rey nispa niykurqa. A ver, apamuychik. Amén. Chaypi kikin apachimurqa. Pero chay manaraq apachimuchkaptin, manaraq hayachkaptin, Joseqa haykatach waqarqa, haykatach llakirqa, haykatach pay taytanmantapas waqarqa. Tayta Diospa qayllanpi nirqa, yanqachu kayman apaykamuwan, imanasqam turiykuna ñuqata kayta rantiruwan, kaynata ñakarichiwan, ima, ima, imakunachas pay pensarqa. Amén. Pero Tayta Dios, aleluya, paypa makinpi kachkarqa. Tayta Diospa makinpi paykuna kachkarqa. Gloria a Dios. Chaymi pay chaypi, aleluya, firme kasqanrayku, mana iskayrayaq kasqanrayku, Tayta Dios honraykurqa. Tayta Dios saminchaykurqa. Necesario musuq jovenkuna qamkuna firme kanaykichik. Qam munanki hatun bendicionta, firme kay, batallay. Amén, ama kasuychu chay sasachakuykunata. Ama kasuychu llutankuna qampa contraykipi rimaqkunata. Ama kasuychu Tayta Diosta niy, Taytay, qamyá defendiway, qamyá Taytay, kay obrata ruway. Paymi ñuqanchikta defendiwanchik. Paypa makinpim ñuqanchik kachkanchik, ñañaykuna, turaykuna. Chaymi ñuqanchik, aleluya, paypi confiakunanchik. Amén. Aleluya. Chay historiaqa suma suma. Chaymantam, aleluya, kay qayaykurqa Joseta, José nirqa, arí, yachanim ima, aleluya, Tayta Diosmi niwan kay qam pasasusqaykita, arí, sueñorukunki kaynata, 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 hamunqam 7 wata, mana kanqachu, 7 wata kanqa abundancia, kanqa mikuypas, achkallaña kanqa kay Egipto llaqtapi, hinaspa manam Egipto llapichu, llapallan llaqtakunapi, pero chaymantam chakinqa, manaña kanqachu 7 wata. Imatam ruwanayki? Juntanayki artesapi mikuykunata, cerealkunatam juntanayki hinaspayki ama runakuna yarqaymanta wañunanpaq, nispa. Chaypi niykurqa, bueno, José, pimanta quyman kay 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 responsabilidad? Pimanta quyman? Qampiqa kachkan espíritu de los dioses, nirqa. Qampiqa kachkan Tayta Dios. Qam chiki kanki gobernador. Ñuqaqa ñuqamantam qam kanki anilluyta qusqayki, pachayta qusqayki, quykurqa pachanta, quykurqa anillunta. Pay chay Egiptopi mandananpaq. Gloria kachun Tayta Diosman. Chaypim pay yanaparqa, llamkarqa, responsable karqa. Responsable. Qam kanki responsable, llamkankichu. Gustankichu llamkayta icha manachu? Ima allinmi responsable huk hatun bendicionta tarirukuspa. Imaynaraq pay purirqa, corrikacharqa, pay nirqa ñuqa kani segundo de Faraón, entonces kayta wakta ruwasaq. Hinaspa ruwarqa, y pay nisqanman hina puni 7 wata taqikunapi churarun kawsaykunata chayaramun, chayaramurqa yarqay tiempo. Chaypim, aleluya, Canaán llaqtapi kachkarqa Jacob sutin. Chaypi mana karqachu mikhuy. Chaypi wayqinkuna hamurqa Egiptoman, paykuna yacharqa Egiptopis kachkan mikhuy. Rantimuychik. Chaypi kachkarqa José. Aleluya. Chay historia leyinayki. Imakunam pasakurqa. Kachkarqa José, hinaspanmi pay qurqa, yanaparqa wayqinkunata taytantapas. Pero kachkan historia, imaynam paykunaman rimarqa, imaynam aleluya, Tayta Dios tratarqa paykunawanpas. Sumaq kachkan historia. Pero, aleluya, qamkunan kaypi entiendenaykichik, huk qhari, huk warmi, kay ñanpi ñakarin, prueba kan, pero Tayta Diospa makinpiqa allinmi pruebakuna, allinmi. Mana Tayta Diospa makinpi hamun pruebakuna hucha hucharayku. Ama hamuchunchu prueba, ama hamuchunchu sasachakuykuna huchaykirayku. Hamuchun sasachakuykuna Tayta Dios kuyasqaykirayku. Chaytam allin, chaynam karqa José. Tayta Dios kuyasqanrayku, alli runa kasqanrayku, taytan taytanta kasukusqanrayku, kay sueñosnin suma sumaq Tayta Diosmanta qusqanrayku karqa envidia. Amén. Hinaspapas Tayta Diosta agradaspa mana huchapakuyman yaykuyta munarqachu, chaypipas yanqa calumnianpas karqa, pero pay karqa firme, firme. Imatam tarikurqa? Hatun, yaqa karqa rey hina faraón, hinaspa ayllunta yanaparqa, ayllunkunata. Amén. Chaymi Efesios capítulo 6:13 nin kaynata. Aleluya. Chaynaqa, aleluya, takyay. Amén. Efesios 6:13. Leí mejor. Amén. Biblia, Biblia quechua. Efesios 6:13. Amén. Aleluya. Chaynaqa, allinta takyay. Amén. Aleluya. Kaypim nin, chaynaqa harkachikunayki, chaynaqa harkachikunaykichikpaqyá Diospa qususqaykichik llapallan armakunata hapiychik. Chaynapim urmaychik munasusqaykichik punchawpi mana allinta venceruspaykichikmi qaqa hina sayankichik. Aleluya. Imatam ruwanayki? Diospa quwasqanchikwanmi takyananchik. Imatam quwanchik Tayta Dios? Salvación. Quwanchik qillqanta. Quwanchik Chuya Espíritu. Aleluya. Quwanchik, aleluya. Imapaq? Saqrata, saqrata vencenanchikpaq. Vencespanchik qaqa hina sayananchikpaq. Qaqa hinam sayanchik saqrata vencespa. Qaqa hinam sayanayki. Tayta Diospa palabranta hapispa, iñiyniyuq kaspayki. Aleluya. Palabranpi confiakuspaykim qaqa hina, aleluya, qam kawsanayki. Aleluya. Chaynaqa harkakuchkayki, harkachikunayki. Harkachikunaykichikpaqyá Diospa qususqaykita llapallan armakunata hapinchik. Tayta Diosmi quwanchik armata hapinanchikpaq. Imam primer arma? Tayta Diospa qillqan. Chaywanqa manam Satanás vencesunkimanchu. Hukñataq iñikuy. Amén. Iñikuy. Iñinkichu Cristo hatun kasqanta. Chaymi huk arma. Saqraqa vencesuyta munasunki, mana allin takyanaykipaq. Pero chay armata hapiy. Vence iñiywan, mañakuywan. Amén. Oracionwan. Allintayá sayaychik, chumpiwan allinta watakuchkaq hinayá qamkuna sayaychik. Gloria kachun Taytanchikman. Amén. Verso 27, 17. Salvasqa kasqaykichikyá kachun umaykichik harkaq casco hina. Hapiychiktaqyá Diospa palabrantapas. Chayqa Chuya Espiritupa espadanmi. Amén. Iman palabra? Chuya Espiritupa espadan. Hapinayki chayta. Ima ninmi palabra? Palabra nin, qamqa kanayki chuya runa, chuya qhari. Qanwanmi kachkan Tayta Dios, manam sapallaykichu kanki. Chaymi huk arma, aleluya. Huk harkachikuqniyki, aleluya, arma, armadura, armankuna, arma, amén. Qamta, amén, escudo hina, mana atinmanchu saqra. Ari, yachanaykitaqmi, Señorninchik Jesucristo yawarninmi atiyniyuq. Qam kanki sasachakuypi, qam ninayki Jesucristo yawarniykiwan pachaykachiway. Yawarniykim hatun atiyniyuq, chaypas huk arma. Iñikuy, Tayta Diospa qillqan. Aleluya. Imam Tayta Diospa qillqan? Espada hina. Chaytaqa manchakunmi saqra. Kunan tiempokunam qamkuna, ñuqanchik, llapanchik ñañaykuna, turaykuna, aleluya, kananchik firme, kananchik, aleluya, Tayta Diospa makinpi, qaqa hina sayaspa. Pero yachankiñam kunan imaynam qaqa hina sayanki, cuidakuspayki, mañakuspayki. José sayarqa qaqa hina, aguantarqa llakinta, sapallan karqa desiertopi hina, pero Tayta Diospi hapipakuspa. Ñuqanchikpas kachkanchik desiertopi hina, pero manam sapallanchikchu kachkanchik. Tayta Dios ñuqanchikwan kachkan. Chaymi apóstol Pablo nirqa, kay Efesios Efeso amén qillqapi, takyaychik qaqa hina. Manam Satanás imatapas ruwayta atinqachu. Sichu qam kanki iñiyniyuq, sichu qam qillqapi sapa punchaw, devocionalpi kanki sapa punchaw, aswanmi wiñanki, aswanmi Santo Espíritu vidaykiman hamunqa, aswanmi hamunqa iñiy, iñiymi hamunqa ñañañay. Ima ninmi Romanos 8:28? Kaypim nin ñuqanchik yachanchikmi ima pasawaptinchikpas allinninchikpaq. Chaytam yuyananchik, ama manchakunachu, ama manchakunachu sasachakuykunata, ama manchakunachu saqrata mana allinta. Ñuqanchikwanmi kachkan Señorninchik Jesucristo. Paymi ñuqanchikta hapiwachkanchik. Paymi ñuqanchikta, amén, cuidawachkanchik, dirigiwachkanchik Santo Espíritu. Amén, apawachkanchik. Paypa voluntadninman wiñachiwachkanchik. Musu jovenkuna, qamkunam kachkankichik futuros misioneros, qamkunam kankichik musu joven, futuros matrimonios, qamkunam apankichik kay qillqata manaraq Cristo kutiramuptin. Cristonchikta suyachkanchik, sapa punchaw suyachkanchik Cristonchikta, pero mana yachanchikchu ima pasakusqanta. Sichu mana pay hamunqachu, qamkunam kanaykichik, amén, misioneros, obreros, pastores, qamkunam kanaykichik, pastorkuna, michiqkuna, qamkunam kanaykichik. Pero imaynam qamkuna chayta tarinkichik? Qamkunam chayta tarinkichik allin takyaspa, qaqa hina takyaspa, ama tentacionkunaman wichispa. Amén. Imayna chaymi ñuqa niyki qamta leekuy Joseypa vidanta, ima sumaqmi vidan karqa, Danielpa vidanta, profetakunapa vidanta, imaynam paykuna karqa firme, paykunapa vidan manam facillachu karqa, apóstol Pablopa vidan, kikin Señorninchik Jesucristopa vidan manam karqachu facillachu. Payqa wiñarqa hatun yachaypi, payqa oracionpi, desiertopi orakuq, obra ruwananpaq. Entonces pay karqa preparado allin takyananpaq. Chaymi ñuqanchikpas preparado kananchik allin takyananchikpaq. Tayta Diospa glorianpaqmi allin takyananchik. Gloria kachun Taytanchikman. Amén. Gloria a Dios. Así que ñañallay, turallay, chayna niptinqa, Yachachkanchikmiki, allinninchikpaqmi. Amén. Qayawanchik Tayta Diosninchik, qayawanchik ñuqanchikta mana imapaq valisqanta, hatun obrapaq, hatun yachaypaq. Ninanchikmi Tayta Diosta, Taytallay, yachachiway mastaraq, capacitaway. Qahinam sayayta munani. Pero kaypim kachkan qillqan, kay Efesios. Amam qunqankichu, capítulo 6 chay 13 kachkallaña. Aleluya. Si qam kaypi takyanki, palabrapi nisqanpi hina, chiqappunim qam vencenki. Tayta Diosmi unanchawarqanchik vencenanchikpaq, salvawarqanchik vencenanchikpaq, Chuya Espirituta quwarqanchik vencenanchikpaq. Manam vencechikunapaqchu, vencenanchikpaq. Chaymi qam vencenayki, masyanayki. Imata? Aychaykitapas allinta controlanayki, saqrata, huchakunata vencenayki, vencenayki. Amiguykichu hamunqa, ama ama uyariyñachu chay programata, nisunki amaña chay allin willakuyta uyariyñachu, amaña chay takikunata uyariyñachu, yanqataq cristiano karuwan. Tayta Diosmi tratachkan vidaykiwan. Sichu qam kaypi qawakamuchkanki, si qam uyarikuchkanki kay sumaq takikunata quechuapi, Tayta Diospa alabanzankunata, sunquykiman, amén, sunquykiman hamun allin kuyakuy Tayta Diospaq kay takikunawan. Imatam Tayta Dios ruwachkan? Qayachkasunki, qayachkasunki qamta, qampas llaqtan kanaykipaq, qampas makinpi, aleluya, allin serviq kanaykipaq. Tayta Diosqa qayawanchik allinpaqmi. Manam Tayta Dios qayawanchikchu mana allinkunapaqchu. Allinpaqmi Tayta Dios qayawanchik. Hinaspam, aleluya, primero, manaraqpas Cristota qam riqsinkichu. Paymi limpiaykusunki, paymi cambiaykusunki, paymi qusunki Santo Espiritunta, yachachisunki qillqanta, qillqanta qam entiendeyta qallaykuspaykim qam munanki qillqanta, qillqanta, aleluya. Amén, ñawinchaspa, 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 hinaptinmi qam hatun yachayniyuq Tayta Diosmanta rikurirunki. Hatun yachayniyki kaptinmi Tayta Dios vidaykita usanqa. Qaqa hina takyaptiykim Tayta Dios vidaykita usanqa. Chaymi qam am kay mundopim sasachakuy. Kay mundopim sasachakuy achkallaña ñañaykuna turaykuna. Llumpay sasachakuy. A kachkan ayllunchikkuna unqusqa, kachkantaqmi, aleluya, min necesidad económica, mana kanchu qullqi, quizá mana kanchu mikunaykipaq, pero allin Tayta Diospa makinpi kawsaspaqa manam faltasunkichu. Tayta Dios pruebawanchik, pero chaymantam pay bendeciwanchik. Payqa alli allinmi ñañaykuna turaykuna. Riqsinaykim Tayta Diosta. Qaqa hina sayaspayki. Kay ñanqa manam mawlakunapaqchu. Kay ñanqa valientekunapaq. Kay ñanqa, aleluya, quechuapi ninataq firme. Qaqa hinachik, qaqa hina sayana. Qaqa mana muyunchu kayman, sino allinta. Amén. Sayan. Imaynam chay qaqa? Hamurun wayra, hamurun Mateo libropi nisqanpinapas, amén, chay ninmi, amén. Hamurun lluqlla, hamurun, pero chay qaqaqa manam chayta urmachiyta atinchu. Chay qaqaqa kachkan firme. Hamun tempestad. Chaymi cristianokuna qaqa hina sayaspan tempestad hamunqa, llaki hamunqa, imapas hamunqa, firme kanqa, qaqa hina sayanqa. Chaynata munan Tayta Dios, qam chayna kanaykita, qaqa hina sayanaykita, Tayta Dios kuyanaykita, kay qillqa predicanaykita, qam testimonio kanaykita. Imach kanman, amén, kani, nispayki imayna wakin jovenkuna, cristianom kani nispa warmita qawachkan, huk warmita, huk warmita, picaflor, hukta, hukta, hukta qawan. Mana chaynachu qawan. Si kanki alli runa, qaqa hina sayaq, huk warmillatam qawanayki. Mañakunayki Tayta Diosta, Tayta Dios qusunaykipaq. Imam qampa munasqayki? Sueñoyki kan. Amén, Tayta Dios quykusunki quizás huk, aleluya, qammi kanki quizás, aleluya, huk predicador. Entonces mañakunayki, Taytay sueñorukuni. Wakinkuna sueñokunku, amén, mana atinichu rimayta musquninku, no sé, sueñokunku nisqaykichik, amén. Sueñokunku, predicachkanku, predicachkanku, parquekunapi, campañakunapi. Imanasqataq chayta sueñokunki? Tayta Dios nichkasunki, qaqa hina kaspaqa chaynam qam predicanki. Kasukuwaspaykiqa chaynam kanki. Qillqayta leespaykiqa, mañakuspaykiqa, iñispaykiqa, saqram iñiyninchikta hurqun. Ama chayta almitiychu. Qaqayna iñikuy Cristopi. Cristom qampaq allin obrakunata ruwanqa, ñañallay turallay. Santiago libro nin kaynata. Amén. Santiago capítulo 1, verso 12. Ima allinmi chay, aleluya, Santiago 1:12. A ver, leikuy. Aleluya. Santiago 1:12. Suma sumaq palabra kay. Miski miski. Nin kaynata. Mayna kusisqa. Mayna kusisqa. Kusisqa. Sasachakuykuna hamuptin pacienciakuq runaqa. Mayna kusisqa. Sasachakuykuna hamun pacienciakuq. Payqa chay sachakuykunata venceruspanmi premiota chaskinqa chay sasachakuykunata. Imata munan Tayta Dios? Chay sasachakuykunata vencenayki. Sichu chay sasachakuykunata qam vencerunki, premiotam chaskinki. Chaymi kusikun, mayna kusisqam sasachakuykuna hamuptin pacienciakun, takyan allinta. Chayna runaqa mayna kusisqam takyan. Pero wakinkuna mana takyanchu. Wakinkunaqa piñakun, rabiakun, manam kayta chaskiymanchu, manam, manam. Piñarikun, saqra masyarun, aychayki masyarusunki. Pero mayna kusisqam chay sasachakuykuna hamun vidaykiman, qam hawka takyanki, pacienciakuspa takyanki. Payqa chay, payqa, o sea, chay runa, chay sasachakuykunata venceruptinmi, imataq pasanqa? Premiotam chaskinqa. Premiota chaskinqa. Imataq chay premio? Aleluya. Chay premio wiñay kawsay. Suyachkanchikmi ñuqanchik Cristonchikta. Ripukusunmi hanaq pachaman. Hatunmi, suma sumaqmi llaqtanchik. Kay pachaqa pasaqllam, pero huk llaqtam hamuchkan. Huk llaqtam kachkan, ñañaykuna, turaykuna. Bibliapi niptinqa chiqapmi. Manam ñuqanchikchu rimanchik, Biblia willawanchik. Kansi reino de los cielos nisqan, hanaq pacha. Hanaq pacha, pipaqmi hanaq pacha? Wawankunapaq, chuya puriqkunapaq. Chaymi qaqayna takyaqkuna chayanqa hanaq pachaman. Mana qaqayna takyaqkunaqa, mana pacienciakuqkunaqa, mana iñikuqkunaqa, mana qillqapi, aleluya, hapipakuqkunaqa manam atinmanchu. Chaymi Tayta Dios consejawanchik. Qaqayna takyayta munaspaykiqa, qillqata qhaway, iñikuy, espadata hapiy. Manam hamunqachu ima saqra qamta vencisunaykipaq. Hinaspapas yachanayki, hamunqam sasachakuykuna, pero qamqa vencinki. Chaymi mana manchakunachu imapas allinninchikpaq, vencinanchikpaq. Imapas hamunqa sasachakuy vencinanchikpaq. Yacharunkichu, ñañallay? Vencinanchikpaq. Manam venciwananchikpaqchu. Umaykiman churay chayta. Vencinanchikpaqmi sasachakuy. Chaymi ñuqanchik kusikusun. Chaymi nin kay Santiago libropi mayna kusisqa. Sasachakuykuna hamun, paykuna allinta sayachkan. Allinta pacienciakun. Chaykunam premioyuq kanqa. Hanaq pachaman chayaykusun, chaypis kan premiokuna. Chaypis kan coronakuna. Chaypim kanqa sorpresakuna. Pikunaraq premionta chaskinqa? Tayta Diospa wawankuna. Manam chayman rinqachu huchasapa runakuna. Chaymanqa rinqa Tayta Diospa wawankuna. Musu jovenkuna, qamkuna hina, por pikuna chaypi uyarikamuchkankichik, llapanchik, llapanchik. Qaqa sayaqkuna, mana huchaman urmaqkuna. Icha urmachkanki, ni Tayta Diosta mana urmayta munanichu. Premiotam chaskikuyta munani. Premiotaqa chaskinqaku venceqkunalla. Pero imayna mana vencinkichu? José vencerqa, llaki vidanta alli pasarqa. Imayna vencin mana vencinkichu? Achka jovenkuna venceqkuna kachkan victoriapi. Paykunapaqa qam ninki manam kanchu prueba, manam paykunapapas llapanpa kan prueba, pero vencinku, vencinku. Porque kay palabrata paykunapas yacharunku, Ninku, arí, taytay, ñuqa kusisqam kawsakuyta munani, pacienciakusaqmi, masyasaqmi, masyasaqmi ñuqa kay pruebata, masyasaqmi kay mana allinta, kay llakita taytay makiykimanmi churasaq, masyasaqmi. Entonces chayta qam vencerunki, hatun premioyuq kanki. Quizá mana kay kanqachu paqarin o mincha, pero chayamunqa. Cercallañam kachkan ñañallaykuna turallaykuna. Cercallañam. Chaymi pacienciakuspa hinalla ñuqanchik qatikunanchik Cristonchikta. Chay premioqa kuyaqninkuman Diospa prometesqan wiña-wiñaypaq kawsakuymi. Pimantaq Tayta Dios kay premiota prometerqa? Kuyaqninkunaman. Qam kuyankichu Diosta? Kuyankichu Cristota? Kuyankichu kay obrata? Imaynam qampa sunquyki? Imaynam qampa vidayki? Aleluya. Kuyankichu? Payman kachun gloria, alabanza. Sichu mana qam kuyankichu, sunquyki kachkan huk lawpi, manam premioyki kanqachu. Kunan yari niykuy Tayta Diosta, Taytallay, ñuqa munani salvación wiñay kawsayta. Ñuqa munani kusisqa kawsayta. Palabrayki nisqanpina kusisqa kawsayta munani. Qamta kasuspa, pruebata vencespa, qaqa hina sayaspa. Mañaykukusun chayta. Niy Tayta, jovenchu kanki, mozochu, sipaschu, tayta mamachu kanki, mañakuy. Imaynam kawsachkanki? Quizás iskayrayachkanki. Ama iskayrayaychu. Tayta Diosmi kuyasunki. Ama iskayrayaychu. Tayta Diosmi waqaychasunki. Paymi yanapawasun. Ama niychu sapallaymi rikukuni nispa. Mana. Payqa manam saqiwanchikchu. Sapa punchaw kachkan ñuqanchik. Kuyawaspanchik, llakipayawaspanchik, qhawawachkanchik imayna vencesqanchikta, imayna masyasqanchikta, saqrata aychanchikkunata, imaynaña prueba hamusqanta. Taytay Diosllay, qhaway taytay kunan tarde, kay wawaykikunata, papallay. Aleluya, aleluya, aleluya. Salvay taytay. Musu jovenkunata, musu sipaskunata, taytallay. Qam yachanki imayna sasachakuypi kasqanta. Aleluya, wakinkunam. Aleluya, kachkanku llullakuspa. Paykuna kachkanku llutanpi, taytay. Ama hina kaspayki. Aleluya. Yanapayku, yanapayku. Qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Aleluya, aleluya. Gracias, Padre, gracias. Gracias, Taytallay. Gracias, Cristo. Aleluya, aleluya. Amén, gracias, ni gracias, Taytay. Qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Hay poder en Jesús. Aleluya. Aleluya, aleluya, ni taytay, Diosllay, yanapaykuway, yanapaykuway, amina kaspayki, qaqa sayayta munani, taytay. Ay, aleluya, mawlayachkani, taytay, kay vidata pasaspay, ñuqa taytay, maña seguita, siguita munaniñachu, pero maymanmi risaq, taytay. Maymanmi risaq, qamllamanmi risaq, manam kanchu imapas, manam kanchu pipas. Aleluya, pipakunaypaq. Qamllam Jesucristo. Salvay, taytay, salvay. Oh, Jesús. Aleluya. Salvay, salvay. Llapallanta salvay. Aleluya, yanapay, qillqaykita intindichunku, yachachunku. Taytay liytapas yachachiy. Kay runa simi rimaqkunata salvay, llapallan llaqtakunata, llapallan uyarikuqkunata salvay, taytay. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Oh, rabaya, kima, vaya se. Aleluya, salvay, taytay, salvay. Qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Gracias, taytallay. Gracias, papallay. Aleluya. Gracias, gracias ni Tayta Diosta. Gracias ni, amén. Aleluya. Gloria a Jesús. Gloria a Jesús. Aleluya. Napaykuwanchik, saludaykuwanchik. qatikumuwachkan pay mañakuykunanchikpaq. Amin, chaskikuychik kay saludokunata. Mauro Soto, Tayta Dios saminchachun. Hilda Orellana, Alicia Flores, Tayta Dios saminchachun. Alicia, amén, Pinagua llaqtapi, sierva de Dios, Tayta Dios saminchachun. Sofía Sinsaya, Cusco lawmanta, Tayta Dios saminchachun. Sara Ventura, Dominga Figueroa, Giovanna Casaverde, Ayacucho lawmanta, uyariwachkanchik Ayacuchomanta, Arequipamanta, Cusco lawmanta, Zulma Silvestre, Juana Huanca, Concepción Huamán, Maribel Quinto, amén, Tayta Dios saminchasunki, Maribel Quinto, Aide Laime, Ismael, Ruth Payarco, amén, Tayta Dios saminchachun, Ruth Payarco, Victoria Sonjo, Miguel Yauri, Milton Villafuerte, Susana Pedrosa, Tayta Dios saminchasunki, Lola Villalba, aleluya, kusikunchikmi, achkam quechua rimaqkuna, runa simi rimaqkuna uyarikunku Diosninchikpa qillqanta. Amén. Kay qillqayá ñawpaqman apawasun llapanchikta. Ama manchakunachu imatapas, aleluya, kusikusun. Imapim kusikusun? Pruebakuna hamuptin, vencinanchikpaqmi hamun prueba. Uyarinkim chayta. Vencinanchikpaqmi, manam vencewananchikpaqchu. Allinninchikpaqmi. Mana entiendesunchu chaypi, pero chaymantam entiendesun. Amén. Así que, aleluya, ñañaykuna, gloria al Señor, aleluya, qamkunamanta yari despedikusqaykichik, Tayta Dios saminchasunkichik. Amén. Aleluya, mañaykukusunchik, gloria a Dios. Amén. Llapallan runakunapaq, papallay Diosllay huktawan mañakuyki, llapallan, aleluya, almakunapaq, quechua rimaqkunapaq, unquqkunapaq, Taytay sanoyachiy, wischuy llapa supay, llapa mana allinta, tratay vidanwan, Taytay salvay, salvay almakunata, runa simi rimaqkunata, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Amén y amén. Tayta Dios saminchasunkichik, ñañaykuna, turaykuna. Amén. Domingo punchawkama a las 5 de la tarde, chaypi tupasunchik. Amén. Un abrazo, amén. Amén. Marqaykuykichik qamkunata. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973-111-063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga.